Papagayam kadawian ang mapaspasaran ti kaaduan ti kinarigat ti panagbiag. Ngem maiparbeng kadi ang may paidam ken maitantan ti umno at tulong para kadagitag kasapulan nang runa no ti nasao nga ayuda ket nairantamet a para kadakwada. Kakailan intay amuan ti pakasaritan iti likudan ti viral video a panangilugan ti duwa nga individual iti masakit a senior citizen iti pasagad tapno may pailang ken kuana ti ayuda. At detalya ni Dayan Monica Tukay. Kung hindi gagawa ng ingay, hindi aaksyonan. Daytoy tinasursurok kalpasan ti panakisarita kadamanong Roldan kan iti amana ani Lolo Jaime kalpasan ti agaw atensyon a video nga inpost da iti social media. Makita iti viral video ti panangilugan da Manong Roldan kan iti kanakan na iti bedridden ani Lolo Jaime iti pasagad tapno may biyahe dalaang daytoy manipot iti pagtaangan da iti ngato ti kabambantayan ti kabaragwis Quirino agturong iti patad a mangala iti social pension na. Sigun kini Manong Roldan, naipakamu kadakwada a maidor-todor laangan ti pension dagiti saan a makabaol. Ngem gapo iti naunday a panawon a panaguray da nga awan ti naidanon iti pagtaangan ti senior citizen, kapilitan nga inlugan da iti pasagad ni Lolo Jaime iti baet a bedridden daytoy. Di awan mati namdapan dito nga ako na da nga door-to-door. Ay di tagta, nag-viral ko na da nga door-to-door. Tanawa nga nag-viral dito, ay door-to-door di aya. Daytoy ti realidad ang mapaspasaran ti dadduma nang runa kadagiti senior citizen. Gapo iti kinakurang ti impormasyon, kasapulan pa iti panagsakripisyo tapno magunod dalaang ti rumbang a para kadakwada. Ni Roldan ket may sa aman nalon ang mga saksakan iti pagkasapulan ti pamilyana ken ti maintenance ti amana. Isulang ti kay-kaysuna ang mga asikaso iti amana iti laksid a waluda nga agkakabsat. Kiddaw na asapay la kumaatong palan dagiti masapnan nga ahensya ti Karida ang maidor-to-dor ti ayuda para kadagiti senior citizen asaan na makabaol a personal ang mangala iti ayuda da. Ay, ko lang po ma'am, sana to pa rin nila yung sinabi nila nung pumunta sila dito na sa next ko na payout ni tatay, door-to-door na. Para hindi na po kami mahirapang ibababa pa si tatay namin. Sana po tuparin nila yung pangako nilang Itilaksid nga ado a netizens ti nang dayaw ti inaramid na asakripisyo adalat tamat dagiti nang babalaw iti panay-post na iti video. adati ako na da, adati naramid ko, adati nang ibaga nga mayat. Muno dagiti maasi. Nakunod nga may tinaramit ko, hindi tumulong dalata kanya, kada kami, mga pamilya. Tinaido ni Roldan ket tinalaos a panay patagna iti amana. Gaputa nakasagana daytoy amang saranget iti anyaman arigat. Magunod lang ti arapaap na aginawa para kadakwada. Ti baset agatad anamnamaan da ang makatulong kumakadakwada ket arig na ang nagbalin amay sa akarit anakarkaro anang imamag iti panagbiagda. Words are merely words when there's no action. Pinanaknakan ni Roldan tinapait a kinapudno at ipanagkid daw iti tulong kadagiti masapnan ket masapol a mabuyugan iti aksyon. Tano agtalined ang naulimak saan met a magunod ti rumbeng a may paay kadakwada. Noong ko inaramid di, hindi, awan baka, ingganatad ka, ingganan no next to man yung handa nga nag-ko iti, handa nga inaksyonan, di ang trabaho da. Roldan Pelerio ken Jaime Pelerio, pudno a pagwadan, ken naidumduma kayo. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.